Icigwa c'uno munsi ni kugendeshwa na Mpwemu. Today's word is to walk by the Spirit. Ni amajambo dusanga mu gitabo ca Galatiya. It is the words we find in the book of Galatians. Imbere yuko dusoma nashaka kubaha background ya kino gitabo c'Abagalatiya. Before we read the book, I would love us to get to the introduction or the background of the book of Galatians. Igitabo c'Abagalatiya ni igitabo mu vy'ukuri kivuga ku myidegemvyo, ku vyerekeye umwidegemvyo twaronse muri Kristo Yesu. The book of Galatians mentions about the freedom we've got in Jesus. Ni igitabo Paulo yandikira Abagalatiya, ishengero ry'abizera bo muri Galatiya, asa n'ubakariye cyane bivanye n'inyigisho z'ibinyoma bariko barahabwa kandi bisa n'uko batanguye kuzizera. It is the word of encouragement, the word that Paul is rebuking the people of Galatia because there was false teaching that was taking over the Galatia people, and it seemed like they were believing in the false doctrine. Abo mw'ishengero ry'Igalatiya hadutse abigisha b'ibinyoma batangura kubabwira ngo Yesu wenyene, ukwizera Yesu byonyene ntibikwiye, birasaba gushitsa imigenzo n'ivyagezwe. The people in Galatian church, they started raising some false teachers. They started teaching that believing Jesus alone is not enough. You need to add up to him some laws, some commandments. Hano hari abaciye bahagirira ibibazo abanyamahanga n'abanyene bari barizeye Yesu bari muri rino shengero, baciye batangura kunebagurwa kubera ko ya migenzo y'Ubuyuda batayikoze. Some people in the Galatian church started being confused, and some Gentiles in the church started feeling outcast because they were Gentiles. Mu gice ca kabiri aca bibutsa yuko dutsindanishirizwa no kwizera Yesu gusa atari gukora imigenzo y'ivyagezwe. In the second chapter of Galatia, Paul reminds the people of Galatia that we are justified by faith alone. Hanyuma mu gice ca gatanu acaza akavuga ko twahamagariwe kuba mu myidegemvyo. And in the fifth chapter, he reminds them that we are called to live in the freedom. Ariko kandi mu myidegemvyo dukwiye kumera amagabo ingene tugubamwo kugira ngo nitugubemwo dukora ibya kamere kacu gahamiye. He warns them about the freedom. He tells them that they should be careful about the freedom to not walk according to the old patterns. Abantu benshi iyo bumvise ijambo ubwigenge cyangwa umwidegemvyo baca bashaka kwikorera ivyo bigombeye. Many people, when they hear about freedom, they decide to abuse that freedom. Paulo yerekana ko kamere kacu ari ikintu kiri dangerous ku buryo tutaravye neza gishobora kutwonona. Paul shows the people in Galatia that our nature is to be taken so seriously, because if we do not, it can put us into a danger. Hallelujah. Amen. Aranatwereka uburyo dukwiye kutaganzwa na kamere ahubwo tukaganzwa na Mpwemu w'Imana. He also shows us to not be ruled by the old nature, but to be ruled by the Spirit of God. Turasoma Abigalatiya igice ca gatanu guhera ku murongo wa 16 gushika kuri 25. We read Galatians chapter 5 from verses 16 to 25. Turasoma mu izina rya Yesu. We read in Jesus' name. Tugenda turajana na Pastor Alan. Ku murongo wa 16 turavuga ngo ndavuga nti nimugendeshwe na Mpwemu niho mutazoshitsa ibya kamere kanyu kifuza. But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. Kuko kamere kifuza ivyo Mpwemu yanga. For the desires of the flesh are against the Spirit, kandi Mpwemu yifuza ibya kamere kanyu. and the desires of the Spirit are against the flesh. Kuko ivyo bihiganwa ngo nimukore ivyo mugomba. For these are opposed to each other. Ariko naba murongorwa na Mpwemu ntimuganzwa n'ivyagezwe. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Kandi ibikorwa by'akameremere kacu biramenyekana n'ibi.
Now the works of the flesh are evident: ubushakanyi, sexual immorality, ibihumanya, impurity, iby'isoni nke, sensuality, ugusenga ibigirwamana, idolatry, uburozi, sorcery, ubwansi, enmity, intonganya, strife, ishari, jealousy, uburake, fits of anger, ikeba, rivalries, kwitandukanya, dissensions, ibice, divisions, igono, envy, kuboregwa, drunkenness, kudandahirwa, orgies, n'ibindi bene ibyo byose. and things like these. Ibyo ndabibaburiye nk'uko nabibaburiye kera, I warned you as I warned you before, yuko abakora ibisa bityo batazora ku bwami bw'Imana. that those who do such things will not inherit the kingdom of God. Ariko ibyo Mpwemu yama But the Spirit, the fruit of the Spirit, ni urukundo, is love, umunezero, joy, amahoro, peace, ukwihangana, patience, ukugira neza, kindness, ingeso nziza, goodness, kuba umwizigirwa, faithfulness, ubugwaneza, gentleness, ukwirinda. self-control. Ibimeze bityo nta byagezwe bibibuza. Against such there is no law. Kandi abakristo Yesu babambanye kamere kabo n'ivyo gahahamiye n'ivyo kifuza. And those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with its passions and desires. Namba tubeshwaho na Mpwemu, tuyobokwe na Mpwemu. If we Amen. lead by the Spirit, let us be kept in step with the Spirit. Tugendeshwe na Mpwemu. Let us be led by the Spirit. Hallelujah. Amen. Muri kino cyanditswe Paul aravuga ibintu bibiri. In this scripture, Paul is mentioning two things. Aravuga Mpwemu akavuga na kamere. He talks about the Spirit and the flesh. Kandi akavuga ngo bino bintu bibiri byose biba muri twebwe. And he says the two natures are inside of us. Akavuga kandi ngo ivyo bintu birahanganye biri mu ntambara. He says these two things are opposed to each other. Biri muri competition. They are into competition. Kandi ubwo rubuga biriko birakompetiramo ni muri twebwe nyene. And that field where there is competition is inside of us. Akavuga rero ngo kuko nzi ko iyo mubonye abantu bariko barakompeta babiri ko mukunda gufana. And he says, since you are very fanatic about the competitors, ndashaka ko mufana Mpwemu. I want you to fan out of the Spirit. Kuko nimwafana kamere, because if you really fan the flesh, hari ibintu bizoca bibaranga. there are signs that will characterize you. Ariko nimwafana Mpwemu hari ibindi bizobaranga. But if you are led by the Spirit, there are characters that will show that you are led by the Spirit. Ibiranga ba kamere ngo ntibazora mu bwami bw'Imana. The things that we show those who are led by the flesh, they will not inherit the kingdom. Ariko ibiranga abagendeshwa na Mpwemu ngo nta n'icyagezwe kibibuza. The sign to those who are led by the Spirit, there are no law about them. Aya majambo wogira ngo n'amajambo asanzwe twakuze twumva badusiguriye kenshi. These words seem to be so simple because we've been listening to them many times. Ariko ndakubwira ngo gutahura no majambo birahambaye cyane. But I tell you that hearing, listening, understanding these words is very crucial. Mu gitabo cya Tesalonike ba mbere igice cya 5 nyene, in the book of 1 Thessalonians 5, umurongo wa 23 gushika kuri 24, verses 23 to 24, harerekana neza ko umuntu agizwe n'ibice bitatu. it shows that a man is made up of 3 parts. Umuntu agizwe n'umubiri, Is made up of a body, Umushaha, is made up of a soul, n'Impwemu. and is made up of mind, of the heart. I mean the spirit. The spirit, sorry. Hallelujah. Amen. Kugira ngo tubitahure ndashaka abantu batatu, abasore batatu. For us to understand very clearly, Benon, I need 3 Benon people. aze hano imbere. Benon, you Niwe can mukozi come. w'Imana tuzinanye. He is my fellow man of God. Urashobora guhagarara hano Benon. Ruben, can you stand for a little while? Ruben, bashaka kuzigaragara hano gato. Who else? Ninde wundi?
Musa. Musa. Musa kumuhagurutsa no kumutsitaza. So turashaka gutahura ikintu kimwe hano, turashaka gutahura bino bice bitatu bigize umwana w'umuntu. So we want to understand these three parts that are a composition of a human being. All right, Musa reka tumwite umubiri. Musa is a human. The body. Ruben tumwite Umushaha. And Reuben is soul. Uyu nawe tumwite Impwemu. And this one is spirit. So aba bose batatu, So all of these three people, ni reka tuvyite ko ari umubiri umwe. they are one body. Ni umubiri umwe. Uyu mubiri urimwo Ruben, Umushaha, ukongera ukabamwo Impwemu. This body is made up of Reuben, who is the soul, and made up of the spirit. Hallelujah. Amen. Ndashaka ko dutahura ingene umwana w'umuntu systeme yiwe yubatse. I want us to understand the system of the human being. Uyu mubiri ni iki gice kidufasha bya bintu nyene dukora, kwambara, kugira gute, gukora ku bintu n'ibindi. This body helps us to wear, to touch, to feel, and everything. Ariko Umushaha nibo twebwe bukuri. But the soul is the real us. Niho hari bya vyiyumviro vyacu. This is where we find our thoughts, our minds, Emotion zacu. all our emotions. Aha niho hatuma twumva twokunda canke tukanga. This is where we feel like we can love or hate. Aha niho dushobora kuba ibigaba canke inkerebutsi. This is where we can feel to be obedient or disobedient. Hallelujah. Amen. Aha niho dupangira ya maplan, ya migambi, ya This is where we plan all of our plans Umushaha. in the soul. Uyu ahagaritse gukora nta muntu yaba akiri. If this stops existing, there is no life. Uyu niwe jewe. This is exactly me. Ibintu byose bizananye hano biserukira hano ku mubiri. Anything that comes from this soul will be displayed in the body. Niwabona umuntu yaje mu rushengero yahenye, ntabwo bizoba bivuye ku mubiri gusa, bizoba byahereye hano. If you see somebody that comes to church naked, it not start from the body, it started from the soul. Hategerezwa kuba hari iciyumviro cyabimuteye. That means there has been a thought. Nico gituma uyu mushaha wacu mu influence n'ibintu bitandukanye. That's why this soul is influenced by different things. Abadayimoni, satani, ivyo tubona, ivyo tubamwo, isi tubayemo, ivyo byose by'influence mishaha yacu. All of the demons, everything we see, all the surroundings, they influence our soul. Nico gituma ubuzima tubamwo tugenda turakira amakuru, hanyuma ayo makuru ivyo dushaka kugaragaza inyuma bikagaragarira inyuma ariko bivuye indani. That's where in this soul part we get everything, we gather every information, and then we will display everything in the body. Hariho igice kidasanzwe rero. Then there is a very important part. Igice cy'Impwemu. The spirit part. Iki ni igice cyaremewe igikorwa kidasanzwe cyo kuduhuza n'Imana. This part is very crucial because it was created for us to be united with God. Kuba mu migenderanire n'Imana. To be in relationship with God. Gushobora kumva ijwi ry'Imana. To hear God's voice. Gushobora guhimbaza Imana. To be able to worship God. Iki gice atakihari ntushobora guhimbaza Imana. If this part is not there, you cannot worship God. Ingorane rero y'icyaha ngiye ndabibabwira. Let me show you the problem we've seen now. Umuntu amaze gucumura, when a man sinned, reka dufate ko iyi mpwemu araka antene Imana yashize mu muntu gaconnecta ku Mana ku buryo ivuga tukaronka network hanyuma Imana tukayumva. Let us suppose that this spirit is the antenna when we can have a network from God. God speaks and we can be able to signal back. Noneho umuntu amaze gucumura antene yaramanutse. So when the man sinned, the antenna fell down. Antene yorurutse bayizinze.
So the antenna is closed down. There's no network anymore. Murabizi iyo iradiyo uri kurarondera ngo ufate isanganiro hanyuma antene ikaba itadugije neza. You know, sometimes when you are turning on a certain tune and you want to play Sanganiro and the antenna is not well. Watumbereje kuri kabondo antene itadugije neza wumva ibintu biguma bihindahinda. If you didn't turn it well to Kawondos, there will be some frequencies. Risharigira amahoro ariko aravuga amakuru birakugora no kumumenya ko ari risharigira amahoro wumva ibintu bihinda. When Richard Giramahoro is giving or broadcasting, you can't really hear him properly. Sinzi ko muri ko muratahura icyo nshaka kuvuga. I'm not sure you get what I mean here. Amaze gucumura antene ikamanuka. After sinning and the antenna is down now, Yamana yahoriza akumva ryajwi riryoshe ryajwi ryuzuye urukundo. the God who used to come and the man would hear the very nice voice, the voice with love. Kubera antene yamanutse yatanguye kumva ikindi kintu kidasanzwe. Because the antenna is dead, he heard something different. Nyibuke hasigaye Umushaha hasigaye n'Umubiri. So remember now we have soul and body. Connection iduhuza n'Imana yakuweho. So the connection that links us with God is gone. Umuntu yahora yumva Imana akiruka kuyisanganira ubu arayumva akiruka kunyegera guhunga. The one who used to hear the voice of God would go and embrace him, but now he can hear the voice and run away. Hallelujah. Amen. Bino bintu bibiri So these two elements, these two things, biri byonyene nta kintu na kimwe byo kwishoboza kugira ngo bishobore gukora ivyo Imana ishaka. if they are two alone, they cannot do the things that God wants. Uyu ivyiyumviro atanga ni ivyiyumviro birwanya Imana gusa. The things or the thoughts he gives are the thoughts that are against Nico God. gituma kuva umuntu acumuye iciyumviro ca mbere yaciye atangura kugira Imana iratwica twiruke duhunge. That's why after a man sinned, the first thought that came to his mind was like, God will kill us, let us run away. Imana iratwica isanze turi gusa. God will kill us if he finds us naked. Reka turonere ibibabi vy'imisukoni twirondereremo uducocerwa. Let us find some clothes so we can be able to not be naked. Mes amis, umuntu yambaye ubwa mbere kubera ko yacumuye. My brethren, the first man will be able to clothe himself because he sinned. Kandi ico gihe yari yambaye amababi y'imisukoni ni ukuvuga afutse ubwambure bwiwe kugira ngo afuke isoni. The first time he wore or he clothed himself, he wore himself with leaves, olive leaves, because he wanted to hide his nakedness. Adamu na Eva kwambara cabaye ikibazo. Adam and Eve, for them to hide their nakedness was a problem. Kubera ko Imana ntiyabaremye bambaye. Because God did not create them clothed. Ni ukuvuga ngo ibasanze bambaye ibasanze uko itabasize. That means when he found them clothed, he found them different from the creation. Kwambara impuzu ntibiva ku Mana. To wear clothes did not come from Kwambara God. impuzu biva ku caha. To wear clothes comes from the sin. Kwambara impuzu n'ikidodo kikwereka ko hari isoni ufise. To wear clothes is a sign that there is a nakedness you are carrying. You're carrying shameness. Impuzu rero ntizari zikwiye kudutandukanya. So clothing should not be an issue of division. Hari ukuntu usanga twapanitse bariya bambara birebire bariya bambara bigufi bariya bambara ibiki n'ibiki. Mwese mufise isoni. So sometimes we get divisions. These people wear very properly and these people don't wear properly. We all have shame. Impuzu zaba ngufi zaba ndende n'ikidodo kivuga ngo uri umunyabyaha kuko Imana ntiyagusize. Clothes are the sign that shows you are a sinner because God did not create you. Ntizari zikwiye kudutandukanya ahubwo cari gikwiye kuba akaryo katwegereza umwami yambika impuzu z'ukuri. Clothes should not separate us. They should unite us because we should
gets to the true God. niwe yambika umwambaro yirondereye wenyine apani yacu. He's the one that can clothe us with his own clothes. niwe yabwiye Adamu ngo kubura ivyo bibabi jewe ndakwambika umwambaro wanje. He's the one that told Adam, remove those leaves, I will give you my own cloth. Umushaha ivyo utanga byose ku mubiri nibigwanya Imana gusa. The soul, whatever it produces, is against God. Imana iravuga ngo umushaha urabwira umushaha wa Adamu Imana iramubaza ngo ni giki wakoze akisobanura avuga ngo ni wa mugore wampaye. God spoke to the soul of Adam and he asked him, what did you do? Adam replied back, it is the wife you gave to me. Mu yandi majambo uyu mugore wampaye ntarisi. In other words, you gave me a woman who is not serious. Y'umuntu wakoze nabi y'umuntu. You'd rather give me another wife. She is not serious, this one. Aha niho twese dukura bya bindi by'uko ukora ikosa ukaguma wishigikira no mu makosa. This is where we get the issue of us defending ourselves every day. Kugeza aho wagiriza n'Imana ko hari ikosa yakoze kubera kwanga kwihana. Until you accuse God himself because of your unrepentance. Twebwe nk'abarongozi hari igihe duhamagara umukristo amaze igihe yigenza nabi. We as leaders sometimes we call any congregant who has been misbehaving. Dushaka kumubaza ivyo bintu uko ingene umukristo yubahuka kwigenza nabi kuri aho. And we want to ask him, how does he dare to behave that way? Ahubwo tugakubitwa. And when we almost get beaten by that, we become victim of that man, yet we are asking questions. That does not come elsewhere, it comes from this soul. Hallelujah. Amen. Abana ba Adamu na Eva nabo nyene baje gutanga ikimazi hanyuma umwe Imana iracemera uwundi umushaha uramubwira ati urabizi umuntu agusumbije kubitagafuni. The true children from Adam, from this soul, they came and offer one offering was accepted, another one was not, and you know when somebody is greater than you, you kill him. Aho niho hava bya bindi by'uko mwene data ateye imbere tumusengera amasengesho yo kugira ngo ahure n'impanuka cyangwa agira ibyaha tukananezerwa agize ibyaha. That's where we find ourselves when one of us is progressing. We will be praying wrong prayers so he can face accident, and we are excited when he faces problems. Jaluzi ya mihari kandi kuko iva hano kumushaha utagira impwemu nico gituma nta kintu na kimwe cyiza Imana yoshima cuzana nayo. Jealousy comes from this soul because there's nothing good that comes from this soul, and nothing coming from this soul can be accepted by God. Hallelujah. Amen. Yesu Kristo yakoze iki? So what did Jesus do? Before you kuvuga ico Yesu yakoze. Before I say what Jesus did, reka mbabwire yuko Imana yagerageje kugira ngo yereke umuntu yuko yapfuye. God tried by all means to show the human being that he is dead. Kuko yari yabwiye Adamu uzopfa ariko tubona atapfuye tubona yagumye agenda. Because he told Adam you will die, but he never died. We see him walking. Imana yagerageje kumuprovinga ko ari umupfu. God tried to prove him that he is a dead man. Iragerageza kuzana abantu mu masezerano ibahereza ibyagezwe. He tried to bring all the people into covenant. He gave them commandments. Ibyagezwe vyera. He gave them holy commandments. Imico y'Imana nzima. The rights, the righteousness of the holy God. Imana ihaye umuntu atagira connection ituma umuntu akora iby'Imana ishaka. God is giving them the holy righteousness, yet the human being does not have the connection. Umuntu nawe kubera kwihagarara karavuga ati ivyo tuzobikora don't worry. The human being, because of being defensive, said yes, we will do all of that. Amategeko barayahabwa. They were given commandments, ariko ntibayashikije. and yet they failed. Ntivyoshoboka
kushitsa ivyagezwe by'Imana mu gihe atampwemu y'ubugingo iri muri wewe. It is not possible to fulfill God's commandment if you don't have the Spirit in you. Ico Yesu Kristo yakoze. So what Jesus did, yaje yongera ahagurutsa ya mpwemu ayigira nzima. Amen. He came and raised again that Spirit to make it alive. Kugira ngo bikunde ko twongera kugaruka mu migenderanire n'Imana. So we can be able to be connected with God. Mu banyefeso igice cya kabiri havuga ngo namwe yarabagize bazima hamwe mwari mugipfuye mwishwe n'ibicumuro byanyu. Ephesians chapter 2 says he made you alive when you were still dead in your trespasses. Bwira mugenzi wawe ati nawe yarakugize muzima hamwe warugipfuye. Tell your neighbor he made you alive when you were dead in your trespasses. Hallelujah. Amen. Kristo yaratugize bazima. Christ made us alive. Kugira ngo bikunde ko duhimbaza Imana. So we can be able to worship God. Kugira ngo bikunde ko twumva ijwi ry'Imana. So we can be able to hear God's voice. Kugira ngo bikunde ko tukora ubugombe bw'Imana. So it can be able for us to do God's will. Kugira ngo ya migenderanire yacu n'Imana yongere gushoboka. So our relationship with God can be possible. Kugira ngo tube abaraganwa na Kristo. So we can be heirs with Christ. Kugira ngo tube abana b'Imana. So we can be children of God. Antenne yarongeye kuduga. So the antenna came up again. Hallelujah. Amen. Iyi mpwemu yacu yagizwe nzima ni mpwemu ya Kristo. Ni mpwemu yera igororotse kandi itazongera gupfa. So the Spirit that's been made alive again is the Holy Spirit, and it will never die again. Nta kintu na kimwe coshikira impwemu ya Kristo mu buzima bwacu. There is nothing that can come against the Spirit of Christ in us. Nta cyaha cyokongera kwanduza impwemu ya Kristo. There is nothing that can stain the Spirit of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. But Umushaha n'umubiri, the soul and the body biri mu rugendo rwo kwezwa ino munsi. Are still in the sanctification stage process. Mwibuke uyu mushaha uba influence n'ibintu bitandukanye. Remember, the soul is influenced by different things. Ni naco gituma Imana yatanze mpwemu ye. That's why God gave the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Paulo arabivuga neza. Paul says it clearly. Mu Bagalati igice cya kane ku murongo wa 6. In Galatians 4 verse 6. Ngo kuko muri abana bayo Imana yarungitse mpwemu w'umwana wayo mu mitima yanyu. It says, because you are his children, God sent his Spirit in your hearts. Impwemu yacu nzima. Our spirit is alive. Yicaranye na Kristo. It is seated with Christ. Ariko muri ya mitima yacu haje mpwemu yera kugira ngo aze mu gikorwa cyo kugira ngo atunganye iyi mishaha yacu hanyuma bigaragarire no ku mibiri yacu. But then the Holy Spirit was given in our hearts, so then we can be sanctified and can be displayed in our bodies. Aha rero intambara ibitanguye. Then the battle is started. Imyaka myinshi uyu mushaha wamaze uganjwe n'icyaha. Many more years that this soul has been ruled by sins. Uyu mushaha urakunda icyaha. This soul adores, loves sin. Urakunda guhakana Imana. It loves declining or failing God. Ariko kandi mpwemu yera ariho kugira ngo agerageze kuba influence. But the Holy Spirit is there so he can influence this soul. Hallelujah. Amen. Hari intambara rero mu mitima yacu. So there is a battle in our hearts. Hagati ya mpwemu na kamere mere. Between the Holy Spirit and our nature. Ivyiyumviro vyacu. Our thoughts. Amaplan yacu dupanga. All our plans we do plan out. Ibyo byose mpwemu yera arahari kugira ngo influence. All of them are there to be influenced by the Holy Spirit. Ibyo bintu bifata urutonde rwa mpwemu. So they can be ruled by the Spirit. Nico gituma Paulo avuga ngo nimugendeshwe na mpwemu. That's why Paul says, be led by the Spirit. Kugira ngo nimushitse ivyo kamere berekanyu
kipfuza. So you cannot do the desires of your flesh. Kuko kamere ibyo yipfuza ni iby'Imana yanga, ni ibyo Mpwemu yanga. Because the desires and passions of the flesh are against God. Kandi Mpwemu nabyo yipfuza ni ibyo kamere kanga. And what the Holy Spirit wants are against the flesh. Kandi ibyo ngo birahiganwa kugira ngo mudakora ibyo mwipfuza. And both of them are opposed to each other, so you cannot do what you want. Mpwemu aragerageza kugira ngo tudakora ibyo kamere yipfuza. The Holy Spirit tries his best so we cannot do what the flesh wants. Kamere nayo irarwana kugira ngo tudakora ibyo Mpwemu yipfuza. And the flesh is always fighting, so the Holy Spirit cannot have what we want him to do. Aho rero natwe turahari kugira ngo tugirijwe twumvira muri ayo majwi abiri. And therefore we are there so we can hear and listen to one of those voices. Nakoze cyane. Thank you. Mubakomera amashi. Please give a round of applause. Paulo aca yerekana So Paul shows ibyo kamere yama. the fruits of the flesh. Iyo twumviye kamere hari ibintu bica bitugaragara. When we are obedient to the flesh, there are signs that or fruits that we come out of that obedience. Ubushakanyi, The immorality. kamere yacu irakunda ubushakanyi. Our flesh is inclined to immorality, Ubusambanyi. fornication. Ino munsi iyo umuntu agize icaronka akaronka udufaranga acabona ko madame wiwe yashaje. Today when somebody is getting rich, the first thing he will see is that the wife is old. Ubusambanyi n'abakozi b'Imana benshi bwabafashe mu minwe. Adultery, even men of God, they are enslaved by adultery. Umuntu wese agize ico yashitseko, success iyo ariyo yose woba warashitseko, ikintu ca mbere ni ukwigwiza ku murongo w'abagore bakuyoboka. Any form of success a man would have, the first thing to have is a queue of women that will be in your way. Kamere yacu imenyereye bino bintu, kamere yamu. So our flesh is always used to the fruits of these Ivy'isoni nke. sensuality, Gusenga ibigirwamana. idolatry. Gusenga ibigirwamana si no kubaza igishushanyo gusa. Idolatry is not only to create an idol. Hariho ibintu utarota urekura ngo ukurikire Imana. There are things you don't want to let go so you can follow God. Hariho ibintu dufise dukunda ku buryo umuntu avuze ngo birekure ebwana n'ikibazo caca kiba. There are things we are holding on to firmly. When God says or somebody says, give me those things, the problem will arise. Ushobora kuba umwanya wawe. It could be your time. Aho uvuga uti umwanya n'amafaranga yo mbonye umwanya ngo ni cash. And then you say, if I see time, I see money. Indwi yose iratembagara nta na data wa twese wo mw'ijuru izina ryawe n'iryubahwe. The whole week is gone, you cannot pray. Kuchapa kazi kwenda mbele. You are a hard worker, you're working hard. Kumbura ashobora kuba amafaranga. It could be your money. Urakunda amafaranga ku buryo n'ishikanwa ryawe kurushengeraho nakuriye hari abatipe batanga ishikanwa kandi bararitanga ariko iyo baritanze bavuga ngo bahebirire. You love God, and in our former congregation there was so many guys who used to tithe, and sometimes when they tithe they used to say, let them enjoy the money. Mubona ko ari gikorwa c'Imana uri kuraterera. You don't see this as a contribution to the work of God. Amafaranga naduga mw'ijuru mubimenye. Remember, Ntabwo aduga mw'ijuru. money does not go to heaven.
amafaranga yawe utanga ni intererano yo gusapotinga igikorwa c'Imana hano ku isi. The money you give is a contribution to the ministry of work. So warukwiye kunezerwa igihe hari ico ukoze mu ngoro y'Imana. So you should be excited whenever you are contributing to ukavuga ngo nanje hari umuntu azokizwa ku bwa kino gikorwa nkoze. And you say somebody will be saved because of this contribution. Tuzogura gitari hagira umuntu yinjira yikundira muzike yikundira mu bubare yumve muziki iryoshe mu ntererano natanze na wahitemo kuguma mu rushengero. We will buy a guitar in the church and somebody will come and hear very good music and they will be able to be saved because of the contribution you gave. Ni ibihe bintu ufise nk'ikigirwamana mu buzima bwawe? What are the things you have as an idol in your life? Aravuga uburozi. He talks about sorcery. Ariko aravuga uburozi si mpaka bimwe bwo gukinda gusa. If he talks about sorcery, it's not that thing of Gukinda. Twakuze twiga yuko umuntu aduhaye inyigisho zitarizo nawe nyine abaduhaye uburozi abaturoze mu mitwe. We grew up hearing that those people give us false teaching, they're also giving us poison or sorcery. Nimba ari ikintu kibi n'umuntu akuroga mu mutwe mu bwenge. If there is the worst thing somebody can do to you, is somebody who can poison your mind, your brain. Nababwiye ko madame wanje yakuze afise image y'uko umutama wese w'ubuhanzi aba umurozi. I told you a testimony of my wife when she grew up knowing that somebody who's old and bald is a witch doctor. Niba rero igihe yaja kubonana na papa. So I found that when she went to meet my father, was she meeting? Yaja kuraba ko bakuranye mu maboko. And then I said, I will see whether they will greet each other. And then I saw a photo of them standing. Narabona ubwoba sinzi ko bwari ubwoba bw'ivyo bintu cyane bwari ukubase. So I could see fear. I'm not sure whether it was respect or it was fear. So uwamuhaye iyo information yaramurangije. So somebody who gave her that information messed her up. Harama information dufise abantu baduhaye atagira recherche bamaze kutwica Burundi twanapfuye baduhambye. There are information that do not have basic researches. Now we are dead mentally. Ikibazo c'amoko mu Burundi n'uburozi budasanzwe. Ethnicity in our Burundi, it's such a huge thing. Ino munsi hariho n'umuntu mu kwinjira mu rushengero amanza kuraba abantu ku mazuru. Today there's somebody who has to enter a church and they first have to look at the noses. Akavuga ngo hari ahantu amazuru ntidusa singerayo. And they will say, oh, they have got bigger noses like Allen, I will not go. Baraturangije. So they are finishing us. They finished us up. Umuntu arakunda umwigeme n'umusore bagakundana ariko imiryango yabaraba amazuru bakavuga ati we kayeke iyo nkwano yano ntidukeneye. Some people will fall in love, they will get engaged. When you go to the family, they look at your nose, they say, no. Kandi ibi bintu nibashaka ko tubivugako. And they don't want us to talk about these Iyo uri things. kurabivuga bacha bavuga ngo umunyamacakubiri. When you talk about these things, they will say you are tribalistic. Barakijijwe baraja gusenga. They are saved, they go to church. Barahimbaza barakubita igisirimba. They worship, they play gisirimba. Ariko iyo ukoze kuri bino bintu barahaguruka. When you talk about these major issues, they will feel angry and stand Iyo up. wifuje gutwara umukobwa wabo barahaguruka. When you want to go and marry their daughter, they will stand up. Iyo umuhungu akundanye n'umukobwa wo mu kindi gice nabo nyene barahaguruka. When the man loves the lady from the other side, they will also stand up. Imiryango igatangura kubaza ngo aho warabajije neza. And the family will start asking, did you find out, did you investigate very well? Kumenga biroberanye niko ntitubibona neza. It's very confusing. His tribe is very confusing. Barabonye abavyeyi biwe. Do you know her parents or his parents? Ubwo n'uburozi twatamitswe. That sorcery we've Kandi drank. bitutegerezwa kubivuga ko
And we have to talk about it tureke kwiruka kuri ba bakecuru twagiriza ngo nibo batanga ishano. so we can avoid running after those old women, Umukecuru adashoboye no kwisumira indagara, that old woman who can't even buy herself fish, bakamuturirana n'akazu kiwe yiberamwo n'inzara mu nda, and they burn out all her ngo niwe house, yabamariye abana, thinking that she killed all the children. uwabahaye uburozi mumaranye imyaka n'ibinjana mumuzi kandi mwe mwarinumiye. Somebody who gave you poison many hundred years ago, you've kept quiet. Mukwiriye kubohoka bene data. You need to be delivered, brethren. Ishengero ryacu muri Afrika rikwiriye kubohoka. Our church in Africa needs to be delivered. Kandi ivyo ntibishoboka igihe tudakuye amaso ku vyifuzo vya kamere ngo dutumbere kuri mpwemu. And that's not even possible if we do not shift our eyes from the desires of the flesh. Twihuse tugende ku vyo mpwemu yama. Then let's go to the fruits of the Spirit. Mpwemu yama urukundo. The fruit of the Spirit is love. Runo rukundo ni urukundo rw'urukundo nyene. This love is love. Apana rwa rukundo rw'uruheyiheyi. It is not the fake love. Apana rwa rukundo rwo kuvuga ngo turakundana ubizi neza ko tudakundana. It is not the hypocritical love. You know well that we do not love each other. Uru ni rwa rukundo aho umuntu yumva yotanga ubuzima bwiwe ku bwa mugenzi we. This love is a sacrificial love. Uru rukundo nta handi ruva atari muco Kristo yakoze. This love does not come from elsewhere, from what Jesus Mu did. rukundo Imana yatweretse itanga umwana wayo. It is the love that God showed us when He gave His Son. Mpwemu ya mu rukundo. The fruit of the Spirit is love. Hallelujah. Amen. Ukunda mwene data uramusengera. If you love your brethren, you will pray for them. Ndetse na wa mwansi wawe. Even your enemy, uramusengera. you will pray for him. Uramukunda. You will love them. Natwe twari abansi b'Imana. Imana ntiyaretse kudukunda. Amen. We're also enemies of God. However, God still loved us. No mu kumubamba Yesu twavuga ngo nabambwe turekuza umusumu mugengista. Habambwe inzira karengane ariko Kristo aguma dukunda. Even during his crucifixion, we said, let him be crucified, yet there were robbers who were supposed to be crucified. Umuntu aragucako gusa atana kubonye. Somebody would just walk past you, mukaca mumanza mugashira Bibiliya hasi mukaja mu ngumu. And then you put your Bibles aside, you start fighting. Ivyo sivyo mpwemu yama. That's not the fruit of the Mpwemu yama Spirit. mahoro. The fruit of the Spirit is peace. Yama ukwihangana. The fruit of the Spirit is self-control, kugira neza, kindness, ingeso nziza, goodness, kuba umwizigirwa, and faithfulness. Abakristo benshi nabo nyene birabagora kuba bizigirwa. It is really hard for so many Christians to be faithful. Ariko iyo waretse ngo urongorwe na mpwemu, but if you allow yourself to be led by the Spirit, mpwemu arabigushoboza gushika kuri rwa rugero rwaho ubu mwizigirwa by'ukuri. The Holy Spirit will enable you to the extent of being a faithful person. Pastor Allen yatwigishije kuba ubizigirwa no ku mafaranga yacu. Pastor Allen taught us about being faithful even to our money. Kuba bizigirwa no ku buzima bwacu. Being faithful even to our life. Murabizi inzu atabantu bakibamwo atana amatara caka. You know, an abandoned house, there is no electricity in that house. Ibitangurirwa bica bitangura kwinjoyinga muri iyo building. You will see the nets all over that house. Imbeba. You see the rats. Inyenzi. You will see cockroaches. Ivyo byose ubisanga muri iyo nzu. Everything is not a house. Noneho mpwemuye nyene inzu agahitamwo kongera kuza kunagura ico kibanza kugira ngo akibemo. And then the owner of that abandoned house decides to come to renovate that house. Akagarukana umuyaga nkuba. We bring back electricity. Umuco ukongera ukaka. The light will be on. Kugira ngo ayibemwo birasaba ko iyo nzu ikorerwa isuku. For him to live in that house, he must clean the whole house. Kuko idakorewe isuku urashobora kwinjira ukagwa mu mutego w'ibitangurirwa. Because if the house is not clean, you will be trapped in the nets of the spiders. Nyene inzu araje kuyibamwo ariko haracarimwe ibitangurirwa.
The owner of the house is coming to live in that house, but there are spider nets. haracariyo n'imbeba n'inyenzi. There is still rats. Ushobora kwicara ku gatebe ukaja ubona imbeba irirutse irarenganye. You can sit on a chair and then you will see a rat running away. Kwica imbeba birasaba umwete mwinshi, birasaba kugura umuti, birasaba ubugamo, birasaba ibintu byinshi. To kill a rat, you will have to buy so many chemicals for it to die. You will try your best. Uko niko bimeze no mu buzima bwacu. That's how even it is in our life. Mpwemu yaraje mu buzima bwacu kugira ngo ahabe. The Holy Spirit came into our lives so He can live, dwell in Ariko us. kubera igihe kinini twamaze turi mu mwiza, But because of so many years being in the dark, haracari ibintu byinshi bikwiye gukliningwa mu buzima bwacu. amen, there are many things that still need to be cleaned. Agakiza twakiriye ntigakuraho ko n'ubu tugisanga twaguye mu cyaha. The salvation we got does not take us away from sinning. Ariko Mpwemu arahari kugira ngo adufashe kubaho ubuzima bwejejwe. Amen. But the Holy Spirit is there to enable us to live a sanctified life. Abanze kweza ya mishaha yacu kugira ngo inyuma twame bya vyamwa byiza. To sanctify our soul so we can be able to bear fruits outside. Uko twumvira Mpwemu niko vya vyiyumviro vyacu bitubwira ngo kunywa inzoga ntibikimbereye. The more we listen to the Holy Spirit, the more the voice in us will tell us drunkenness is not my portion. Gucitinga ntibikimbereye. Cheating on my wife, my spouse is not my portion. Urusaku ntirumbereye. Gossip is not my portion. Kurongorwa na Mpwemu. To be led by the Spirit. Hallelujah. Amen. Nashaka ndangirize kuri kino kintu ingingo umuntu yarakwiye kugendera ko kugira ngo making sure ariko aragendeshwa na Mpwemu mu buryo bubereye. I want to conclude on this note on the principles that somebody would really make sure that he is walking according to. Mu buzima bwawe warukwiye ubwa mbere kwiyegurira Kristo. In your life, you should really consider surrendering yourself to Christ. Kandi ukamwiyegurira wese atana kimusigaje. To wholly surrender yourself to Christ. Ica kabiri, secondly, nukuguma mw'Ijambo ry'Imana. Is to abide in His word. Mpwemu yera ntazigera kujana kubiri n'Ijambo ry'Imana. The Holy Spirit will not lead you against His word. Ahubwo we ayoborera mu nzira zo kugororoka. But He will lead you in the righteous paths. Nimba ushaka guhitamwo neza mu buzima no gufata ingingo zibereye. If you want to decide very well and to lead a holy life, menya Ijambo ry'Imana. You need to know the word Soma of Ijambo God. ry'Imana. Read the word of God. Reka ubuzima bwawe bumurikirwe n'umuco w'ubutumwa bwiza. Let your life be shined on by the light of the word of God. Ica gatatu, Kristo akubera icitegererezo. The third, let Christ be your model, the example. Raba ubuzima Kristo yabayeho. See the life Christ carried out, lived. Gerageza gutera ikirenge, gerageza gutuma intambwe zawe zija mu ntambwe za Kristo. Try to put your step into Christ's steps. Igihe ugomba ugwane na madame wawe, if you want to fight with your wife, cha wibaza uti mbega natwe ko turi shengero turi umugeni wa Kristo aho kunyene niko adusekura. Ask yourself, if we ourselves are the bride, does Christ beat us? Igihe ushaka gumyoza umusyo umugabo wawe, wiyumvire direct mati yaba Yesu nuko nyene yari kubigenza. Aka kantu ntako nzi kwinyoza. Igihe cyose ushaka kwishurana ibihaganyo uwo mwubakanye, anytime you want to reply to your spouse with defensiveness, wibaza uti mbega yaba Yesu nuko yari kubigenza. Think, if Jesus were to be here, would he do this? Abauba muriyo igihe umuntu yibagiriye phone mu modoka yawe, if the customer forgets his phone in your Uber,
Yesu acashira mu mufuko. Does Jesus put it in the pocket? Bamutelefone agaca avuga ngo ntayo nabonye no kuri kw'Imana And if they call Jesus, will he say, I didn't see the phone, I'm sorry? Igihe cyose ubuzima bwawe ureke Yesu abicitegererezo. Every day in your life, let Christ be your model, your example. Kandi ijya phone ntizotuma ucutunga ngo wubake amazu. And that phone will not make you rich. Kandi ni wanayisubiza ntaco zobuhomvye. And if you give it back, you will not lose ahubwo uzoba anything. umwigishije ko kwisi hakiriho abantu b'umutima. But you will have taught that person that in the world there are still honest kwisi people. hariho abantu bakunda Imana kandi bashitse ubugombe bwayo. In the world there are still honest people and who still do God's will. Hallelujah. Amen. Kurya indya z'umukiriya si ubugombe bw'Imana. To eat your rider's food is not the God's will. Icakane nukubamba kamere zacu. The fourth thing is to crucify or to mortify our nature. Mu gice ca gatanu c'Abigalatiya ku murongo wa 24 Pawulo aravuga ngo kandi aba Kristo Yesu babambanye kamere kabo n'ivyo gahamiye n'ivyo kipfuza. And those who belong to Christ have crucified the flesh with its passions and desires. Reka umubiri wawe uwubone nk'ikibambwe. Let yourself see the body you have as a crucifixion. Kugira ngo vya bindi vyose umubiri ukwaka ubwira uti sinshobora kubifata kuko ndi ku musaraba ndabambwe. So everything that the passions, the desires of your life, you will tell them that I'm crucified. I can't do that. Yesu yarabambwe ku buryo n'amazi yayasaba ntiyashobora kuyiha. Christ was crucified to the point he was thirsty and he had to ask for water. Tubambe kamere zacu kugira ngo kamere tubwiye kuja mu busambanyi tuvuge ati ndagenda yo gute ko mbambye. Let us crucify our bodies, because when the nature, the flesh, you ask us to go into sin, you will say to the flesh, I'm crucified. Bya bindi vyose Imana idashaka kamere yawe ni wayibamba ntibizokunda kubishitsa. All of those flesh desires, when the flesh is crucified, you will not do them. Hallelujah. Amen. Reka ndabasabe tuvyaguruke. Let us stand up. Simpamagara abaza hano imbere. I will not call abaza hano imbere those who will come forward, kubera ko ikibazo kiravuga ngo uravye mu buzima bwawe. Because the question goes like this: if you see in your life, ugendeshwa na mpwemu canke ugendeshwa na kamere? Are you led by the Spirit or you are led by the flesh? Hano twese turafatwa. We are all. Ni kenshi twisanga kamere ariyo ituganza. Oftentimes we are led by the flesh. Nico gituma ndashaka dufata umwanya dusaba Imana tuyibwira ngo mwami zino ntambuko zitanu ndashaka ko mu buzima bwanje umfasha unshoboza kuzicamwo kugira ngo nshobore kurongorwa nawe. That's why we need to cling to Jesus today and say, Father, I need these 5 steps to be able to do all of them. Reka dusenga Imana. Let us pray to God. Twongera tuyisaba kugira ngo idushoboze gukora zino ntambuko zitanu mu buzima bwacu. Asking him for him to be able to enable us to do these things in our life. Kandi ndakubwiza ukuri ibi bintu nivyakora mu buzima bwawe ubuzima bwawe ntibuzoguma ari bwa bundi. And I really guarantee you, when these principles, these steps will work in your life will no longer be the same. N'abagukikuje bazovuga ngo naka yarahindutse. Even those that surround your place, we know that this person has changed. Asigaye ari umumama mwiza. He is a good woman. Apana mwiza kwisura mu mutima no mu ngeso. Not beautiful in the face, but in the behavior and in the heart. Asigaye ari umupapa mwiza. He is such a good man. Asigaye ari umujene yubaha Imana. He is a very good young man who obeys God. Asigaye ari umukobwa azi cyari cyo kuba umukobwa yubaha Imana. She is now a lady who really knows what it is to obey God. Asigaye azi icyo Imana yakoze mu buzima bwiwe. He knows, or she knows now, what God did in his life. Reka dusenge Imana yacu. Let us pray. Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kuri Imana nziza. Ndagushimiye ko ijambo ryawe ari umuco kandi uyo muco waranze mu buzima bwacu twarakwizeye
twarakwakiriye nk'umwami n'umukiza, ariko turababazwa no kungene twama twisanga mu caha, twama twisanga twacumuye. Mwami Yesu Kristo, nico gituma turi hano, nico gituma tuduza amajwi yacu tuvuga ngo mwami genda mu buzima bwacu, genda mu mibiri yacu, genda mu mitima yacu, muri vya vyiyumviro vyacu, wongere uvyinfluence. Mpwemu wawe ari muri twebwe yongere yinfluence ibikorwa vyacu, ivyiyumviro vyacu, imigambi yacu, amajambo yacu, ibigumbagumba vyacu, kugira ngo mwami dukore ivyo ushaka, kugira ngo tugendeshwe nawe muri ya majambo tuvuga. Mwami tugendeshwe nawe mu migambi yacu dutegura, tugendeshwe nawe mwami mu bikorwa vyacu, dukoreshwe nawe mwami Yesu Kristo. Mu marangamutima yacu tugaragaza ishusho yawe, mu myambarire yacu tugaragaza ishusho yawe. Uzobukoze ndiho, uzobukoze mwami. Reka mwami uhindure umupapa ari hano muri kano kanya, reka kandi udushoboze kumera nk'uko we ushaka. Ndasengera umusore ari hano kugira ngo umushoboze kuba umusore yubaha Imana, kuba inkumi yubaha Imana, kuba umupapa n'umumama bubaha Imana. Ndasengeye abana bari hano mwami kugira ngo nabo bagirire neza. Ndashaka ko tukura muri zirya ntambuko zitanu kugira ngo ubuzima bwacu bwubakire ku muco wawe, kugira ngo mwami nk'uko wabivuze ngo impwemu zacu, imibiri yacu, imishaha yacu ishishikare gutunganya, ishishikare kwezwa kugeza kuri wa munsi uzogarukiraho, kugira ngo uzusange tumeze neza, hanyuma duhindure duse nawe mu buryo bwuzuye, twinjire mu bukwe bw'umwagazi w'intama, turirimba za ndirimbo z'amashimwe, turirimba hozana, dushima umwagazi yanesheje, dushima uwatubambiwe, dushima uwamenye amaraso, dushima uwadukijije no muri buri buzima tubayemo. Mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe cyane, kubera amashimwe.